Siwmai, diolch yn fawr am egwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw a trydydd o fus Rhagfyr 2024. Heddiw i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos sut i greu yr app neu cynhywsiad newydd i mewn yn y poriwr sydd yn rhedeg i mewn yn yr poriwr lleol. Yr ydyn gallu rhedeg hwn i mewn yn yr rhifan o'r Windows neu Linux neu'r dwi'n dyfalu Mac OS, ond oherwydd nad ydyn gallu ar y foment yn gallu rhedeg yr protocol gyda'r ffeil llawn wahanol blaen/slaes i'n defnyddio yr gyferod o'r ffeil yn llythrennol. Mae'n angenrhaid i ni i defnyddio yr un sydd yn ffrithiol, felly mae'n angenrhaid i ni i rhedeg yr app arall sydd yn darparu yr gwenydd ar gyfer yr gwenydd lleol i mewn yn yr Android ar gyfer yr tudalen wefan HTML lleol i mewn yn poriwr. Felly, beth ydy'r amcan neu diben o'r cynhywsiad hwn? Felly, beth dwi'n eisiau i wneud yw dwi'n eisiau i adolygu rhyw fath o destun i mewn yn fy'r ffôn symudol, lle dwi'n gallu didoli neu sortio yr cynhywsiad llinell gyda llinell i mewn yn y blwch destun. Felly mae gyda ni amrywiaeth o'r cynhywsiad sydd ar gael. Fel enghraifft, dwi'n wedi geisio defnyddio yr Google Sheets ar gyfer hyn, ond i mewn yn yr dillangad neu fersiwn sydd yn rhedeg i mewn yn y ffôn symudol, dwi'n ddim yn gallu canfod yr dewisiad i didoli neu i sortio celloedd i mewn yn y tain llen neu spreadsheet, a felly dwi'n meddwl dwi'n gallu creu hwn i mewn yn tudalen HTML sydd yn rhedeg i mewn yn y poriwr lleol. A felly yn gyntaf, dwi'n mynd i defnyddio yr golygydd gyda'r enw Quick Edit ychwaneg fan yma. Felly mae'r hwn ar gael am brad ac yn ddim oddi wrth Google Play Store, ond gyda'r adolygiad hynny, felly mae'r hynny yn hynod o'r anghyfleus pan ydyn yn ei defnyddio oherwydd yr gobodolrwydd o'r hysbysebion. Felly, prynais i yr dillangad llawn o'r Quick Edit hwn, ac felly mae'n hynny yn rhedeg llawer well gyda'r diffygrwydd o'r hysbysebion. Felly dwi'n mynd i ysgrifennu fwrw arno fe, ac wedyn dwi'n mynd i creu yr ffeil sylfaenol ar gyfer HTML, sef fel hwn. Cyntaf doctype, a wedyn HTML, fel hwn. Ac wedyn yr tag ar gyfer yr cwrdd. Ac wedyn hefyd y cae tag ar gyfer y rhaniad o'r cwrdd. Ac hefyd y cae tag ar gyfer yr tudalen HTML, fel hwn. Ac wedyn i mewn yn yr cwrdd, dwi'n mynd i mewn osod yr tag ar gyfer yr blwch destun, fel hwn. Ac ar gyfer ei ehangder, dwi'n mynd i gosodiad hwn i fod yn, cawn ni dweud, 90% o'r ehangder o'r sgrin. Ac ynglyn ar uchder, dwi'n mynd i gosodiadu hwn i fod enghraifft 200 o pixelau, fel hwn. Ac wedyn mae angen ni i mewn osod y cae tag ar gyfer yr textiau neu blwch destun, fel hwn. Nawr, rydyn yn gallu achub y ffeil hwn drwy'r yn gyntaf, os rydyn dewis i achub drwy'r byso ar eicon o'r disg floppy fan yma ar y gwelod. Ac nawr dwi'n mynd i dewis
pletell gyda'r enw HTML proj, ac wedyn HTML proj unwaith eto, ac wedyn dwi'n mynd I creu, neu yn y cyfamser, dwi'n mynd I lleoli yr ffail imiwn yn yr HTML proj gyda'r enw o'r sort edit.html fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar gyswllt i'w achub fel hwn. Dyna ni. Nawr os ydyn mynd i'r simple HTTP server neu gweinydd HTTP simple ac wedyn yn pwyso ar cyfeiriad hwn. Felly nawr ydyn gallu dewis HTML proj ac wedyn sort edit.html fel hwn. Dyna fe. Nawr dwi'n gallu enghraifft dechrau I mewnbynnu testyn I mewn yna fe. Ond beth dwi'n eisiau I fod gyda'r dudalen hon yw dwi'n eisiau botwm lle rydyn yn gallu didoli pob un llinell. Ac hefyd I achub, felly dwi'n mynd i'r mewnnosod y botwmau hyn fel hwn. Gyntaf mae angen ni y botwm ar gyfer I didoli. Fel hwn. Ac wedyn y botwm I achub fel hwn. Ac wedyn, pan rydyn yn galw neu yn ysgyfanfwrw ar botwm I didoli neu I achub, mae angen rhaid I ni neu i'r dudalen fan yma I didoli ac hefyd I achub testyn. Felly ar gyfer hyn, mae angen rhaid I ni I creu ffythiau ar gyfer y rhain, sef yr digwyddiad o'r cliciad, sef gyda'r awell ar on click. Mae angen ni I galw ar y ffythiant I sort. Neu sort text fel hwn. Ac yn yr un fodd ar gyfer yr botwm arall, mae angen rhaid I ni I ymbenodi neu gosodiadu yr ffythiant I rhedeg ar gyfer yr cliciad ar botwm save fel hwn. Mae'r hwn yn galw y ffythiant gyda'r enw save text fel hwn. Ac wedyn I mewn yn y rhaniad ar gyfer y sgript neu ysgrifau, rydyn gallu creu y ffythiannau hyn gyda'r enw'n gyntaf sort text fel hwn. Ac wedyn un arall ar gyfer save text fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn achub y ffeil, nawr, ar gyfer I achub y ffeil, ydyn yn defnyddio yr ystoffa lleol imiwn yn porfa sydd yn rhanbarth o'r cythfa neu cache imiwn yn yr poriwr. Felly pan mae'n bobl yn dweud ynglyn ar os mae rhywbeth ddim yn digwydd neu ddim yn gweithio imiwn yn y dudalen, mae angen rhaid I cleario cache neu cleario y gythfan. Felly pan ydyn yn cleario y gythfan, mae'r hynny yn dileu destun hwn wedi ei achubwyd imiwn yn yr ystoffa lleol imiwn yn y poriwr. Felly mae angen rhaid I fod yn
adnabyddus o hynny, felly os ydyn eisiau defnyddio'r app neu cymwysiad hwn, felly mae angen rhaid i fod yn ofalus pan ydyn yn dileu cydfan oherwydd fe fydd hynny yn dileu y testyn achubwyd i mewn yn y poriwr. Felly pan ydyn yn eisiau i achub y testyn ydyn yn galw ar y gwrthrych i mewn yn y poriwr gyda enw local storage neu ystorfa lleol fel hwn, ac ydyn yn benodi yr eitem neu mewnddodiad gyda'r rhyw fath o'r cyfeiriad neu enw penodedig fel ergraff ar yn gallu galw hwn sort edit ac wedyn txt fel hwn. Ac wedyn ydyn yn gallu achub yn gybwysiad o'r testyn i mewn yn y blwch testyn. Felly, ar gyfer hyn mae angen rhaid i ni i rhoi y hunaniaeth ar gyfer yr blwch testyn hwn. Felly, ydyn gallu galw fe tx1 fel hwn. Felly, wedyn i mewn yn yr ffythiant, save text, ydyn yn gallu galw o'r testyn i mewn yn y gorffrych hwn. Felly, ydyn gallu datganu amrywiolyn wastadol ar gyfer yr gorffrych hwn drwy'r datganu ar y brig o'r rhandiad ar gyfer sgript neu ysgrif const tx1. Mae'r hwn yn gyfartalu i'r document neu dogfennaeth neu dogfen sef yr holl dogfen HTML get element by ID neu cerchu yr elfen trwy'r hunaniaeth fel hwn. Ac wedyn mae angen rhaid i ni i rhoi yr hunaniaeth sydd tx1 fel hwn. Ac wedyn gyda'r gorffrych gyda'r enw tx1 wedi ei datganwyd yn uchod yn yr amrediad sydd yn hollfidol i mewn yn y tudalen hon yn gallu dim ond yn mewnfynnu enw'r o'r gorffrych neu'r amrywiolyn sef tx1 ac wedyn dot value fel hwn. Felly mae hwn yn achub yr testyn i mewn yn y blwch. Wedyn os ydyn eisiau i adferu neu i restorio neu dychwelyd i'r un testyn fel o blaen. Felly, ydyn gallu creu ffythiant arall ac hefyd botwm arall sef bt save mae'r hunaniaeth neu bt restore mae'r hunaniaeth o'r botwm hwn bt restore ac mae'r hwn yn galw ar ffythiant arall gyda'r enw restore text fel hwn. Ac wedyn, ydyn yn gallu dewis y ffythiant fel hwn. Wedyn i'w datblygio fel hwn, ac wedyn i'w glidio mewn fel hwn. Ac wedyn i adferu yr destyn oddi wrth yr ystafell lleol ar y cyfeiriad o'r sorted neu sort edit.txt. Felly nawr yn ytrach nac i gosodi yr myndodiad neu set the item ydyn yn cerchu yr myndosodiad y mewn dodiad ac wedyn ydyn yn aseinio neu llenwi yr gwerth i mewn yn yr blwch testyn gyda'r y testyn wedi ei achubwyd i mewn yn y cyfeiriad o sort edit text neu sort edit txt. Felly nawr, dyn wedi achub y ffel na os dwi'n dychwelyd i'r dudalen fan yma a wedyn ei dadebru. Felly nawr mae gyda ni dim ond doi botwm os ydyn yn dychwelyd
i'r cod tarddiad. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer yr enw o'r botwm neu yr llabel neu llabed o'r botwm ar gyfer y datblygu neu adferu, mae angen i ni i al enw hwn i fod yn restore neu datblygu neu adferu. A wedyn nawr, os ydyn yn ychyb o ffeil, ac dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i mewn osod yr break neu toriad i mewn yn y llinell hefyd fel hwn. Wedyn achub, ac yn dychwelyd i'r tudalen ac wedyn datblygu y tudalen. Felly dyma'r 3 botwm. Ac hefyd, dwi'n meddwl oherwydd yn defnyddio yr tudalen union yn y porio, mae'n hynod o bwysig i mewn osod y tag meta ar gyfer y viewport, ar gyfer ermygiad neu y device. Felly ar gyfer hyn, os dychwelyd i'r cod dadiad, mae angen rhaid i ni i mewn osod yr rhaniad ar gyfer yr peniad o'r tudalen fel hwn. Ac wedyn y tag meta ar gyfer y viewport, sydd yr un sydd yn safonol ar gyfer pwp un tudalen, ond mae'n angen rhaid i ni i'w mewn gynnwys i mewn yn y cod dadiad. Yn enwedig pan ydyn yn defnyddio yr ermygiad symudol neu device symudol. Felly dyma fe oedd wrth tudalen wefan developer.mozilla.org. Felly os ydyn yn torchi i lawr neu dreiglo i lawr, dyma'r llinell ydyn eisiau i'w deblogio i mewn yn y doced ffordd fel hwn, ac wedyn dychwelyd i'r cod tadiad fel hwn, ac wedyn dim ond i'w glido mewn fel hwn, ac wedyn i achub y ffeil, oherwydd mae hwn yn cyfaddasu arddangosiad o'r tudalen i fod cyfaddaswyd ar gyfer sgrin ar gyfer y ffôn symudol, neu y sgrin ar gyfer beth bynnag ar ermygiad neu device yma'r tudalen rhedeg i mewn yno fe. Felly nawr dwi'n wedi achub y ffeil, nawr os ydyn y dychwelyd i'r tudalen wefan. Felly nawr, dyma fe, os ydyn eisiau i enghraifft i'w mewnbynnu rhywbeth, os ydyn yn datblygu tudalen, felly nawr mae'r tudalen yn arddangos yn llawer well. Felly nawr os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth yna fe, fel llinell gyda'r dechreuad sydd yn dechrau gyda'r rhif 4, ac wedyn 6, ac wedyn 1, ac wedyn 10, ac wedyn 9, ac wedyn 8, ac wedyn 3, ac wedyn 2, ac wedyn 5. Felly mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, ac wedyn 7, with 9, ac wedyn dyna ni, a gefr nawr. Felly nawr, os rydyn yn clicio ar y botwm i'w achub fel hwn, nawr os ydyn efallai ychwanegu rhywbeth ychwanegol i'r llinell olaf, ac wedyn pwyso ar yr botwm i datblygu. Felly ydyn yn dychwelyd i'r testyn o'r blaen. Felly nawr os ydyn yn datblygu y tudalen, felly nawr mae'n hynny yn clirio yr holl blwch. Nawr os ydyn yn pwyso ar y botwm i'w adfer, felly dyma'r testyn wedi ei achubwyd o'r blaen. Felly nawr beth dwi'n eisiau i'w wneud yw i ddidoli pob un llinell. Felly nawr ar gyfer hyn, dwi'n mynd i dychwelyd i'r cod taddiad ar gyfer ac wedyn. Felly nawr, fel y gallom ni'n hunan symudol yn llenwi y blwch testyn gyda'r testyn achubwyd oddi wrth y stoffa lleol pob tro ydyn yn gor ar dudalen neu datblygu neu arfer tudalen wefan yn gallu galw ar y ffwythiant
gyda'r enw restore text pob tro arnyn yn llwyddo yr dudalen hon. Fel hwn. Yn ytrach nag i angen i pwyso ar botwm i restore neu adfer pob tro. Felly anglyn ar ffwthiant neu strategaeth union yn y ffwthiant sort text neu didoli testyn. Beth ar hynny eisiau yw yn gyntaf i holdi yr llinellau union yn y blwch testyn ar yr arnod o'r llinell newydd. Felly ar hynny'n gallu gwneud hyn trwy'r enghraifft datganu rhyw fath o'r gwastadolion gyda'r enw fel yr A-lines, mae'r lythren A yn cyrsioli yr array neu dillad neu yr llinellau a gwrys sydd yn cynnal yr llinellau gyda'r elfennau neu cydrannau o llinellau union yn yr anrywolyn. Felly mae'r hwn yn galw lines neu array lines ac wedyn mae'r hwn yn cael yr pobl gleiddyd gyda'r tx1 sef y blwch testyn dot value y cymwysiad union yn y blwch testyn wedi ei holldwyd ar llinell newydd fel hwn ac wedyn mae angen rhaid i ni i didoli yr dillad hwn ac wedyn mae'n angen rhaid i ni i dolenni trwy'r pob un o'r llinellau ac wedyn mae'n angen rhaid i ni i datganu rhyw fath o llinyn i derbyn y destyn newydd. Ac wedyn, mae angen rhaid i ni i adeiladu pob un llinell union yn y testyn hwn, neu cydadodi y llinellau union yn y trefn cywir. Ac wedyn, mae angen i ni i asenio yr gwerth o'r union yn y llinyn str out union yn y blwch testyn fel hwn. Nawr, os ydyn yn achub y ffeil ac yn dychwelyd i'r dudalen wefan ac wedyn i'w datblygu. Felly nawr, mae'r testyn yn arddangos yn hunan sefydol. Felly nawr, os ydyn y pwyso ar y botwm i'w didoli neu sortio, nawr mae'n gweithio ond angofiais i mewn ysod arddod y llinell newydd. Felly mae'n rhaid i ni i wneud hynny yn yma gyda'r all slice n ar gyfer y llinell newydd ac wedyn achub y ffeil. Felly nawr, os ydyn pwyso ar eicon i datblygu fel hwn ac unwaith eto pwyso ar y botwm i didoli fel hwn, nawr mae gyda ni llinellau union yn trefn o'r egwyddor didolwyd. Felly, yn gyntaf beth dwi'n yn canfod gwach yw pan dwi'n yn pwyso ar y botwm i didoli, enghraifft unwaith eto, mae'n hynny yn ychwanegu llinell newydd pob tro pan ydyn gwneud hyn. Felly, i datrys y trafferth hwn, felly beth ydyn eisiau wneud union yn y cod tarddiad yw, mae angen ni enghraifft pan ydyn yn pwyso ar dudalen i didoli. Felly mae angen rhaid i ni i cymwysio y ffwythiant trim neu i tocio, sef i godynnu gofod nodiau neu gwag nodiau ar dechreuad ac hefyd ar y diwedd o'r destyn. Felly nawr, os ydyn yn dacwelyd ac yn datblygu, nawr os ydyn yn pwyso ar y botwm i didoli, does dim yr llinellau gwag sydd yn cael ei ychwanegwyd pob tro.
Felly dyma'r trafferth sydd wedi ei preswyd. Felly, ar ail cyfathosiad dwi eisiau i mewn offerynu yw i efallai i wneud yr edrychiad yn actig yn fwy terfynol defnyddio dwy. Felly, ac efo hyn, dwi'n meddwl mae'n gwell i mi i defnyddio maint o'r ffont sydd yn ychydig yn llai i mewn ar uchder, ac hefyd i defnyddio ffont arall fel Times New Roman font, ac wedyn efallai i cynyddu y uchder o'r blwch testyn. Felly fe fydda hynny yn gwneud yr cymwysiad hwn, yr app hwn, yn fwy defnyddiol i mi. Felly nawr, os dwi'n dychwelyd i'r cod taddiad, ac wedyn i mewn yn yr gosodiadau ar gyfer y text area, dwi'n gallu cyfathosi y gosodiadau. Felly ar gyfer y uchder, dwi'n gallu gwneud hyn 400 o pixelau. Felly anglyn ar ffont. Felly dwi'n anglyn ar ffont i defnyddio ar holl dudalen yn gyffredinol. Dwi'n gallu benodi hwn i fod yn Times New Roman. Felly y gosodiad angen i defnyddio ar gyfer hwn yw font family. Mae'r font family hwn yn Times New Roman. Fel hwn. Ac hefyd, dwi'n eisiau maint o'r llythrennau i fod yn ychydig yn llai. Felly, ar gyfer testyn i gyd yn cynnwys testyn ar y botymau. Felly, dwi'n gallu gosodiadu y maint o'r ffont neu y llythrennau i fod rhywbeth fel 80% o'r maint arferol. Fel hwn. Ac nawr, os ydyn nhw'n ecybaffel ac yn dychwelyd i'r dudalen ac yn adfer, nawr mae'r uchder o'r blwch wedi ei cynyddu, ond gyda'r ffont ac hefyd ei maint ydyn nhw'n dal union yn yr un ffont fel o'r blaen. Felly nawr, dwi wedi ychwanegu yr peniad gyda'r enw sort edit HTML. Felly nawr, os ydyn nhw'n dychwelyd i'r dudalen, felly dyma'r peniad fan yma. Ac hefyd, dwi'n meddwl os ydyn nhw eisiau i cymwysio yr ffont Times New Roman i'r blwch testyn ac hefyd i'r botymau, mae angen rhaid i ni i wneud hyn i mewn yn yr rhaniad ar gyfer y dull. Felly, rydyn gallu gwneud hyn trwy mewnbynnu yr tag ar gyfer y dull neu style fel hwn. Ac wedyn y cae tag fel hwn. Ac nawr, enghraifft ar gyfer bob un o'r text area tag i gyd, neu blwch testyn tag i gyd, rydyn yn gallu benodi neu gosodiadu yr ffont family neu teulu ffont i fod yn Times New Roman, ac wedyn anglyn ar maint o'r ffont neu ffont gysylltnod size. Mae'r hwn i fod, pan i dweud, 80%. Fel hwn. Nawr, os ydyn nhw'n ecybaffel, fel hwn, ac yn dychwelyd i'r dudalen ac yn adfer. Felly nawr, mae'n well. Felly nawr, dwi'n eisiau i dechrau neu codi yn ychydig lleoliad o'r blwch hwn, ac hefyd yr peniad. Felly dwi'n gallu, enghraifft, troi yr peniad oddi wrth yr peniad 2 i fod yn baiddgar fel hwn. Ac wedyn i achub. Nawr os ydyn debri. A dyna ni. Wedyn nawr, beth dwi'n eisiau i wneud i mewn yn yr app fan yma yw, dwi'n eisiau yr app hwn yn hynod symudol i achub y testyn pob un
cawn ni dweud 3 munud. Felly sut wneud hwn? Felly os ydyn nhw'n dychwelyd i'r cod tagdiad enghraifft, rydyn gallu mynosod rhyw fath o traddodigaeth un yn y fe. Felly yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i hysbysybu i'r defnyddiwr a rydyn wedi achub y ffeil sut wneud hyn. Felly rydyn gallu ychwanegu enghraifft o'r neges mewn yn rhyw fath o'r span neu rychwant ar y brig ar y ochr o'r teitl sort edit HTML. Felly yn gallu mewn ysod enghraifft rhyw fath o'r gyford neu gwagle sydd yn ychydig yn fwy eang na'r arferol. Yn enghraifft fel hwn, pan yma dwi'n defnyddio yr gwagle nod neu gofod nod sydd yn ehangach nag yr un sydd yn arferol. Ac wedyn ar y ochr de, yn gallu mewn ysod y span gyda enghraifft yr hunianaeth SP status neu SP hunianaeth. Ac wedyn yn gallu gwahanreddu yr edrychiad o'r destun mewn yn y span hwn gyda'r dull o'r arangosiad enghraifft mewn yn lliw glas. Fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn gallu, pan pob tro rydyn yn achub y ffeil, rydyn yn gallu diweddaru neges mewn yn yr span hwn, neu rychwant hwn, trwy enghraifft os rydyn yn datganu y gwathodolyn, const SP status yn cyfartalu i'r document .get neu cyrchu elfen trwy'r hunianaeth. Ac mae hwn yr SP status neu SP cyflwr fel hwn. Wedyn, rydyn gallu benodi yr cynhywsiad, sef y neges mewn yn y fe, sef yr HTML mewnol, i fod yn cyfartalu i'r saved fel hwn. Gyda'r HTML mewnol, mae'n angen rhaid yr HTML i fod yn y prif lethrennau. Felly, ac hefyd rydyn yn gallu dangos y dyddiad hefyd. Felly sut i wneud hynny, sut i mewn ysod y dyddiad ac hefyd yr amser pob tro rydyn yn achub y ffeil. Felly, rydyn yn gallu gwneud hyn drwy yn gyntaf yn datganu yr gosodolyn i cynnal y dyddiad, sef const dt9 neu dt yr awr hwn. Ac wedyn yr wrth enw ac efo new neu newydd ac wedyn dyddiad. Felly mae'r hwn yn gychwyneddio y gorchrych o dyddiad ac yn ei mewnysod mewn yn yr arwolyn gastodol dt9 neu dt yr awr hwn. Ac wedyn rydyn yn gallu mewn yn yr rychwant neu span, rydyn yn gallu mewn ysod yr dyddiad ac hefyd yr amser fel hwn.
dt now dot toString i transglwyddo neu tradoddi o'r gwerth union yn dt now i'r llinell neu llinyn. Wedyn nawr, os yr llinyn yn achub y ffael, ac wedyn dychwelyd i tudalen ac wedyn i debri, fel hwn, felly nawr, os yr llinyn yn pwyso ar y botwm i achub, fel hwn, nawr mae gyda ni yr gair saved, sef achubwyd, ac wedyn y dyddiad hefyd. Felly, os yna eisiau hyd o'r llinyn o'r dyddiad i fod yn ychydig llai, yr yn gallu defnyddio ffwrthant arall yn ytrach na defnyddio yr toString, yr yn gallu defnyddio yr toISO string, fel hwn, ac wedyn nawr os yr yn achub, gwyn dychwelyd. Felly, dyma'r argosiad o'r dyddiad. Ac hefyd, nawr, os yr yn eisiau y neges hwn i diflannu ar ôl o ddeiti 10 eiliad, yr yn gallu mynysodd ffwrthant arall fel enghraifft set timeout neu i osodi yr amser i mas. Fel hwn. Felly, mae hwn i rhedeg gorchymyn yn enghraifft i ymbenodi SP status neu cyflwr i fod yn gwac. Fel hwn. Ar ôl yr tar mil o'r mili eiliadau neu'r tar eiliad fel hwn. Nawr os yr yn achub ac yn dychwelyd ac yn adfer, nawr os yr yn pwyso ar y botwm i achub. Felly nawr ar ôl 3 munud mae'r neges yn diflannu. Felly mae'r amser ar 12 o'r gloch ac wedyn 35 eiliad ar ôl 31 munud ac wedyn nawr mae 39 eiliad, 43 eiliad, 45 eiliad ac mae'n diflannu. Felly os ydyn eisiau i rhedeg hynny yn hynod symudol pob 3 munud, felly beth ydyn nhw'n gallu gwneud yw yn gallu mynysodd yn yr ymrediad hollfedol yr ffurfiant set interval fel hwn i galw ar yr ffurfiant save text fel hwn. Pob 3 munud sydd yn cyfartalu i 3 yn lluosogi gyda'r 60 o'r mili eiliadau fel hwn. Nawr os ydyn yn achub y ffael fel hwn ac yn adfer fel hwn, mae'n rhaid i ni i aros pob 3 munud, ond ar yn gallu byrhau yr amser trwy'r enghraifft byrhau yr eiliadau yn ytrach nag 3 o'r 60 o 3 o'r 1000 eiliadau. Felly nawr os ydyn yn achub y ffael ac yn dychwelyd i'r tudalen ac yn adfer, nawr mae'n rhaid i ni i aros am 9 eiliad.
Felly nawr mae'n arddangos. Felly nawr mae'n diflannu ar ôl 3 eiliad. Ac nawr mae'n ail arddangos hefyd. Felly mae'r nawr a hwnnw yn acib y testyn bob 9 eiliad. Felly os ydyn nhw'n eisiau troi pob 9 eiliad I pob 1 funud, ydyn gallu gwneud hyn trwy yn newid yr 3 I mewn yn yr gwrthodiad yr lluosogi fan yma oedd 3 I 60 ac efo'r 60 eiliad I mewn yn funud. Felly nawr, os ydyn nhw'n troi i'r cordtaddiad fan yma, felly ar y brig o'r ffeil ac efo'r cordtaddiad sef sort edit.html, dyn nhw wedi mewnbynnu yr swyddogaethau nesaf dyn eisiau I mewn offertni I mewn yn yr cordtaddiad hwn I mewn yn y dudalen wefan hon. Felly yn gyntaf, mae'n angen I mi I adeiladu llywsogrwydd o'r ffeiliau I mewn yn yr un dudalen. Felly, rhywsyd, mae angen I ni datblygu rhyw fath o swyddogaeth lle ydyn gallu dewis rhwng amrywaith o ffeiliau i'w adeiladu. Ac yn arl, dwi'n eisiau I ychwanegu rhyw fath o botwm I debygio I mewn yn y toced ffordd lle ydyn gallu achub yr destyn I mewn yn y ffeil go iawn ar y cefndir ffeil yn ytrach nag I dibynnu ar cydfan neu'r cache I mewn yn y poriwr lleol oherwydd pan ydyn yn clirio cydfan I mewn yn y poriwr, fe fydd hynny yn dileu yr holl destunau hefyd I mewn yn y poriwr pan ydyn enghraifft dileu yr data I mewn yn y cookies oedd wrth yr wythnos olaf, felly fe fydd hyn yn dileu yr ystofeydd lleol I mewn yn yr poriwr oedd wedi ei diweddaru I mewn yn y wythnos olaf. Felly, ynglyn â'r swyddogaeth hyn, dwi'n meddwl mae'r ail, sef I debygio i'r tocryffodd yr haws, yr un sydd yn haws, felly allwn ni'n mynd I barhau gyda'r hwn fel y troedfan nesaf. Ond cyn hynny, os ydyn yn edrych I mewn yn pregell ac efo'r codtaddiad hwn, sef sort edit.html, mae'r ffeil hwn yn bodoli I mewn yn yr pregell gyda'r enw HTML, lle ydyn yn gosod yr pregellau ac efo'r taflinau ac efo'r taflinau neu yr faethau ysgrifennu I mewn yn y iaith HTML, felly dwi'n meddwl oherwydd fe fydd hwn yn taflun neu arfaidd go iawn. Felly, dwi'n meddwl, dwi'n mynd I symud y ffeil hwn i'r pregell ar gyfer ei hunain. Felly, dwi'n mynd I mewn yn y pregell hwn pwyso ar botwm ychwaneg I creu y pregell arbennig ar gyfer yr arfaith neu'r taflun fan yma gyda'r enw sort edit HTML fel hwn. Ac wedyn I greu yr pregell. Ac wedyn nawr, dwi'n gallu symud yr ffeil I mewn i'r pregell newydd trwy dewis. Ac wedyn symud i'r HTML proj. Ac wedyn HTML proj unwaith eto. Ac wedyn I mewn i'r pregell newydd sef yr un fan yma. Sort edit HTML. Felly, nawr ydyn wedi symud yr ffeil, nawr os ydyn eisiau I agor y dudalen, felly, nid ydy'r dudalen hwn yn balik dan mwy I mewn yn y pregell fel o blaen. Felly, pan yn dweud, nid ydy'r dudalen wefan ar gael, felly os ydyn eisiau I agor yr dudalen I mewn yn ei lleoliad newydd, mae angen ni I mynychod yr enw'r o'r pregell rhiant ar gyfer hynny, sef sort edit HTML. Fel hwn, ac wedyn blaen slaes, ac wedyn pwyso ar doddiad. A dyna ni, dyma'r un dudalen fel o'r blaen.
Ac wedyn nawr, dwi'n mynd I dychwelyd i'r cod tarddiad newydd eto. Felly nawr, oherwydd mae'r ffail yn bodoli I mewn yn rheolaisydd yn wahanol fel o'r blaen, felly mae angen ni I agor ar y ffail I mewn yn ei leoliad newydd. Fan yma. A dyna ni, dyma'r un cordad fel o blaen, ond I mewn yn yr lleoliad newydd. Felly, ar gyfer I achub neu I ddeiblygu I mewn yn y tocyn ffordd, dwi'n meddwl mae'n rhaid I ni I ychwanegu botwm newydd. Efallai yr hyn gallu galw botwm hwn I rhywbeth fel copy to clipboard, neu copy. Copy, ac wedyn rydyn gallu gludo mewn fel hwn, ac wedyn rydyn gallu creu y ffwrdd newydd ar gyfer y digwyddiad pan mae'r defnyddio yn clicio ar y botwm hwn, sef copy to clipboard, fel hwn. Ac rydyn gallu galw y botwm hwn copy gyda'r heneniaeth BT copy fel hwn. Ac I achub y ffel, nawr rydyn gallu ychwanegu y ffwrdd gyda'r enw copy to clipboard fel hyn. Ac wedyn I wirio mae'r ffwrdd yn gweithio yn dda, rydyn gallu albannu rhywbeth ar gyfer yr proffoliad. Fel hwn. Felly nawr, os rydyn yn adfer y ffel hwn, a dudalen hwn, ac wedyn os nawr yn pwyso ar y botwm newydd I ddeiblygu fel hwn, nawr mae gyda ni yr effrawad ar y gwelod o sgrin fan yma, sydd yn gywir. Wedyn nawr, rydyn gallu ddeiblygu I mewn yn yr tocyn ffordd. Ond ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yn ytrach nag I ychwanegu y ffwrdd neu cod tarddiad ar gyfer y ffwrdd I mewn yn y ffel hwn, oherwydd mae'r swyddogaeth hwn yn weddol gyffredinol. Dwi'n meddwl byddwn ni'n defnyddio yr un ffwrdd tro ar ôl tro I mewn yn yr taflinau eraill neu'r arfaethau eraill. Felly, dwi'n meddwl mae'n syniad yn ytrach nag I ysgrifennu neu datblygu y swyddogaeth hon I mewn yn y ffel hwn sydd yn unig yn arbennig i'r taflin hwn, os dwi'n gallu mewn osod swyddogaeth I mewn yn yr llyfrgell neu'r cod tarddiad allan os sydd yn cael ei cynnwyswyd I mewn yn y taflinau eraill. Felly, fe fydda hynny yn achub angen I codio yr un cod tro ar ôl tro I mewn yn y taflinau eraill. Os rydyn gallu mewn osod y swyddogaeth hon I mewn yn y cod sydd, neu I mewn yn y cod o ffel cod tarddiad sydd yn gyffredinol. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd I mewn osod y llinell I cynnwys yr ffeil JavaScript allanol I cynnwys yr swyddogaeth hon. I mewn yn yr rhoniad. I mewn yn y pen neu head. Felly, I mewn yn y pen rhoniad, dwi'n mynd I mewn osod yr script tag fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer yr prydolaeth o'r tarddiad neu'r source, dwi'n mynd I cyfeirio at yr plygell yn uchod, sef i'r plygell ar gyfer yr taflinau ysgrifennu I mewn yn HTML, ac wedyn y taflun wyth eto yn uchod. Uwchben hynny, ac wedyn I
rydw i mewn, neu I dysgu i'r aplicach gyda'r enw JS Ac wedyn, ar ôl hynny, I dysgu I mewn i'r aplicach gyda'r enw txutils JS fel hwn. Yr un coedadau ordyn yn datblygu yn y fideoedd o'r blaen, ac wedyn yr un ffel o'r blaen, sef txutils.js, ac erbyn dim ond I ychwanegu yr ffythiant ychwanegol I mewn yn yr ffel coedadau hwn. Ac wedyn mae'n anrhydedd I ni I cael y rhanniad ar gyfer yr sgript neu ysgrif fel hwn. Ac wedyn i'w achub. Ac wedyn nawr os ydyn yn agor y ffel hwnnw. Dyna ni. Nawr rydyn gallu ychwanegu yr ffythiant newydd. Fel hwn. Gyda'r enw, enghraifft, copy to clipboard. Ac wedyn gwrthrych neu yr blwch ar gyfer y testyn I copio neu datblygio oedd wrth. Ac wedyn, beth rydyn ni'n mynd I wneud I mewn yn y ffythiant newydd hwn yw, yn gyntaf rydyn ni'n mynd I canolbwyntio neu ffocysu ar gwrthrych wedi ei dradodyd I mewn drwy'r parameter, sef I galw ar ffythiant focus fel hwn. Ac wedyn, rydyn mynd I dewis y holl gwesiad I mewn yn yr blwch fel hwn, trwy rhedeg neu galw ar y ffythiant gyda'r enw select neu dewis. Ac wedyn, rydyn mynd I efallai os mae'r blwch destyn yn cynnwys yn rhyddol maint o destyn, yn enghraifft rydyn ysgrifennu rhyw fath o nofel gyda llawer o'r penodau, felly hyd at dros enghraifft yr degoedd o filau o'r eriau, felly rydyn gallu osodi yr amseru mas I amseru I achros ar gyfer enghraifft un eiliad ar gyfer yr cyfarwaith o'r dewisiad I orffen cyn rydyn yn rhedeg yr troedfedd nesaf, sef I gopio neu deblygio unwaith yn docyrffordd. Felly ar gyfer hyn mae angen I ni I rhedeg o gychwyn document neu'r docfen sef yr un fel yr HTML dudalen, ac wedyn exec command neu I grythydadu y gorchymyn. Ac mae'r gorchymyn hwn copy fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau I ros un eiliad, felly rydyn gallu mewnbynnu y rhif 1000 I mewn fel yr ail parameter I arddycau neu I cynrychioli yr 1000 o'r mili eiliadau fel yma. Ac wedyn rydyn gallu archif y ffeil. Ac yna os rydyn yn dychwelyd i'r ffeil arall. Enghraifft os rydyn galw ar copy to clipboard gyda'r board fel BORD. Ac wedyn nawr os rydyn pasio mewn fel parameter TX1
oherwydd mae'r gorffrych hwn wedi ei datganwyd yn uwchben, yn uchod. Fan yma ar llinell 24. Nawr os ydyn yn archib y ffeil hwn, ac nawr os ydyn dychwelyd i'r dudalen wefan, ac wedyn nawr os ydyn debu y dudalen, ac wedyn pwyso ar y botwm i'w gopio, felly nawr os ydyn yn aros un eiliad, ac wedyn os ydyn yn agor yr adolygydd arall, neu symud i'r adolygydd arall, ac wedyn os ydyn yn gludo mewn y cymwysiad i mewn yn docryffodd. Felly, nid ydy'r hynny yr un fel y cymwysiad i mewn yn blwch destun. Felly, nawr os ydyn dachwelyd i'r cod taddiad. Felly, mae'n yma i dadbrifoddi neges gwall, neu y gwall gyda'r sefydligaeth hon, oherwydd nad oedd unrhyw beth yn digwydd, nad oedd ni'n gallu gludo mewn gymwysiad cywir, felly dwi'n wedi defnyddio ar llinell 47 yr allwedd ar try, neu i afgeisio, ac wedyn i redeg yr ffwythiant copy to clipboard gyda'r gorffrych o'r TX1 blwch testyn fel y parametr, ac wedyn ydyn yn dal neu dalio yr gwall cynrychlwyd gyda'r llythren E, ac wedyn ydyn yn effro yr neges oddi wrth gwall hwn. Felly nawr, dwi'n wedi achub y ffeil, ac hefyd dwi'n wedi achub yr ffeil arall, y txutils.js. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae'r ffethiant hwn yn penderfynol yn bodoli i mewn yn y ffeil hwn, os ydyn yn dychwelyd i'r poriwr nawr ac yn debru y dudalen, ac wedyn yn ail pwyso ar botwm i gopio. Felly nawr mae gyda ni y neges oddi wrth yr athrawad sy'n dweud nid ydy'r copy to clipboard yn ei diffindwyd. Felly, dwi'n yn hollol sicr mae'r hwn wedi ei diffindwyd i mewn yn yr ffeil, oherwydd dwi'n wedi gwirio systaffiad o'r ffythiant ac mae systaffiad yn gywir. Felly dwi'n meddwl yr rheswm ac hefyd yr achos ar gyfer y gwall hwn yw oherwydd yr yn rhedeg y gweinydd sydd yn symbol, nid ydy'r gweinydd yn gallu synhwyro a mae'r rhywbeth wedi newid i mewn yn y ffeil, i mewn yn JavaScript. Mae'n angen rhaid i ni i gorfodi os gweinydd i synhwyro hynny, sut i orfodi os gweinydd i synhwyro hynny. Felly mae'n angen rhaid i ni i dachwelyd i'r rhoi fwrdd ar gyfer yr gweinydd, sef os ydyn yn agor yr gweinydd oddi wrth yr icon, ac wedyn os ydyn yn pwyso ar y cyfeiriad 127.1, ac wedyn nawr os ydyn yn borhylio i'r pregell berthnasol, sef JS Project, wedyn txutils.js, ac wedyn txutils.js, yr un fan yma, ac nawr os ydyn edrych dyma beth yma'r gweinydd yn gweld pan yma'r gweinydd yn edrych ar y ffeil hwn ar y moment. Felly, ydyn wedi diweddaru yr ffeil hwn gyda'r ffythiant ychwanegol, gyda'r enw copy to clipboard, ond nid ydy'r ffythiant newydd yn arddangos i mewn y dillangad sydd yn cael ei gweld gyda'r gweinydd. Felly, ar gyfer i ofodi y gweinydd i synhwyro ar diweddariad, mae angen rhaid i ni i debru dudalen hon trwy dim ond i bwyso ar eicon i'w debru fel hwn. Ac na dyna ni, mae gyda ni y pwthiant newydd fan yma ar y brig gyda'r enw copy to clipboard. Felly nawr, os ydyn dychwelyd i'r dudalen, unwaith eto, trwy'r oddi wrth yr rheoli fwrdd ar gyfer yr gweinydd symbol.
ac wedyn i dewis HTML proj, ac wedyn sort edit HTML, ac wedyn sort edit .html fel hwn, ac wedyn os ych nawr yn dadlebu y tudalen hwn unwaith eto, ac wedyn pwyso ar y botwm i'w copio. Nawr mae gyda ni neges sydd yn arddangos ar y gwelod sy'n dweud ar copiwyd neu dablygwyd i mewn yn y tocyn ffordd. Nawr os ydyn yn symud i'r adolygydd testyn, ac wedyn os ydyn nawr yn pwyso ar y botwm i'w glido mewn, felly dyna ni, dyma'r agweisiad oddi wrth y blwch testyn fan yma. Wedyn nawr, i mewn yn y codladiad, yn gallu mynd sôn rhywbeth o sylweb ar y ochr o'r llinell ar gyfer yr copy to clipboard button i arddecau mae'r gorchwil hwn wedi ei cyflawnwyd. Rhywbeth fel gwneithpwyd fel hyn. Wedyn, y cam nesaf dwi'n meddwl yw i datblygu y swyddogaeth lle ydyn gallu adolygu ac i achub y llwysogrwydd o ffeiliau neu testunau i mewn yn yr un dudalen wefan, sef yr sort edit.html. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl y gyntaf troedfa yw i ychwanegu y botwm lle ydyn gallu ychwanegu yr ffeil newydd. Felly, ydyn gallu deblygio yr un fan yma. Ac wedyn i'w glidio. Ac i roi y hunaniaeth fel new file fel hwn. Ac wedyn ydyn gallu galw ar y ffythiant gyda'r enw new file pan ydyn clicio ar botwm hwn. Ac wedyn i arddangos y geiriau new file ar y botwm hwn. Felly nawr, ar gyfer y ffythiant, gyda'r enw new file. Felly, ar gyfer y gyntaf troedfa, dwi'n meddwl mae angen i ni i dod i hyd o'r enw'r o ffeil oddi wrth y defnyddwr. Felly, ar yn gallu gyrchu yr enw trwy'r enghraifft rhedeg y gorchymyn, prompt neu cymell oddi wrth JavaScript fel hwn. Felly, ydyn gallu gofyn am yr enw o'r ffeil. Os gwelwch yn dda, mi ymbenwch yr enw o'r ffeil newydd. Ac wedyn ydyn gallu effro yr enw o'r ffeil. Fel hwn. Nawr, os ydyn yn datblygu y tudalen, wedyn os ydyn clicio ar y ffeil newydd, felly mae'n dweud, os gwelwch yn dda, mi ymbenwch yr enw o'r ffeil newydd, felly dwi'n mynd i galw hwn new 1, fel hwn. Dyna ni. Felly, fan yma, dwi'n meddwl ydyn gallu cadw yr enw o'r ffeil creigol i mewn yn yr amrywolyn sydd yn hollfidol. Felly, ar y brig o'r rhaniad ar gyfer y sgript neu ysgrif, ydyn gallu creu yr amrywolyn gyda'r enw f-name fel hwn, ac wedyn yn cychwyneiddio yr amrywolyn hwn i fod yn wag fel hwn. Ac wedyn, ydyn gallu aseinio yr enw mewn benwyd gyda defnyddio i mewn yn yr amrywolyn hollfidol hwn. Ac wedyn, ydyn gallu achub yr enw o ffeil cyfredol i mewn yn yr storfa lleol. Trwy'r galw ar yr gorchrych ar gyfer yr storfa lleol gyda'r ffwythiant set item neu osodi yr myndodiad. Felly, ar gyfer yr
enw neu cyferiad o'r ystodfa hwn, ar yn gallu yn gyntaf yn dechrau hwn gyda'r enw o'r cynhywsiad, sef sort edit HTML, ac wedyn tanillell. Ac wedyn ar yn gallu enwi yr cyferiad hwn i fod sort edit HTML tanllell ffail ar gyfer yr ffail cyfredol fel hwn, ac ar yn gallu ambenyddu hyn i fod yr enw'r o'r ffail i mewn yn yr amrywolion F9 fel hwn. Ac wedyn pan ydyn yn datblygu neu agor yr ffail, ydyn yn gallu cyrchu yr enw'r o'r ffail cyfredol oddi wrth yr ystodfa lleol trwy unwaith eto galw ar yr ystodfa lleol, ac wedyn rydych yr fythiant i get item neu i cyrchu yr mewnfodiad o'r sort edit HTML tanillell, ac wedyn ffail neu cyfredol ffail, ac wedyn nawr ar yn gallu effro yr enw hwn. Felly nawr, os ydyn yn datblygu y dudalen wefan, nawr mae gyda ni gwerth nôl oddi wrth yr ystodfa lleol. Nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm i ychwanegu yr ffail newydd, ar yn gallu ychwanegu enghraifft new 1 fel hwn. Nawr, os ydyn yn datblygu, felly mae nhw wedi achub yr enw'r ffail i mewn yn y ystodfa lleol. Felly, nawr, pan ydyn yn achub y ffail i mewn yn y ffythiant save text fan yma, ydyn yn gallu rhoi y cyferiad i fod enghraifft sort edit HTML, ac wedyn tanillell, ac wedyn yr enw o'r ffail fel hwn. Ac hefyd, yr un peth ar gyfer yr datblygu y destun, ar yn gallu rhoi y cyferiad o'r ystodfa lleol i fod yn dibynedig ar yr enw o'r ffail fel hwn. Nawr, os ydyn yn datblygu y dudalen, felly dyma'r enw'r o'r ffail cyfredol. Nawr, os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth i mewn yno fe, fel hwn, ac ydyn yn gallu ei ddidoli fe ar y trefn egwyddor, ac wedyn ydyn yn gallu achub y ffail. Nawr, os ydyn yn falle newid y ffail, ac wedyn pwyso ar i datblygu neu adferu, felly mae'r hynny yn adferu i'r cynhywsiad achubwyd diwethaf. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol i ni i fod rhyw fath o'r peniad i adlewyrchu ar enw o'r ffail cyfredol. Felly ydyn gallu creu rhyw fath o'r rhestr sydd yn gostwng i lawr, neu yn agor i lawr gyda'r saith i lawr i arddangos y rhestr o'r enwau o ffailau ydyn yn gallu dewis. Ac pan ydyn yn dewis un o'r ffailau i mewn yn y rhestr, ydyn yn gallu arddangos yr enw o'r ffail dewiswyd i mewn yn y rhestr ar y brig o dudalen. Felly yn ôl yn yr cod tadiad, ydyn yn gallu creu tag gyda'r fath select neu dewis. Felly nawr, i esbonio beth sy'n wedi digwydd, dwi'n wedi ychwanegu gwrthrych ar gyfer dewisiad
tag neu select tag gyda'r hunaniaeth o cell files ar y llinell 14 ac hefyd 15. Felly ac wedyn, dwi wedi hefyd ychwanegu yr botwm ar gyfer y ffel newydd sydd yn galw ar y ffwthiant new file ar y llinell ar 29 fan yma. Ac wedyn, ynglyn ar gwrthrych ar gyfer yr cell files sef yr rhestr sydd yn dod i lawr ar gyfer y diwylliant o'r ffeiliau. Mae'r hyn yn cael ei ganwyd fel yr amrywolyn ar y llinell 35 fan yma. Ac wedyn, i mewn yn y llinell 63, mae gyda ni y ffwrdd newydd galwyd oddi wrth yr botwm new file sydd yn gyntaf yn gofyn ar gyfer yr enw o'r ffeil newydd, ac wedyn mae'r hynny yn aseinio yr cyfeiriad i mewn yn y storfa lleol gyda'r cyfeiriad o sort edit HTML cyr ffeil ar gyfer yr enw'r o ffeil cyfredol, ac wedyn ar ôl hynny ychwanegu yr enw'r o ffeil i mewn yn y rhestr o ffeiliau gyda'r cyfeiriad o sort edit HTML list files. Felly, i mewn ar gyfer yr ffythiant hwn, yn gyntaf yn cerchu yr cymwysiad i mewn yn yr ystoffa lleol i mewn yn y cyfeiriad hwn, ac wedyn yn dydoli, ac wedyn unigryw radio yr allbaniad oddi wrth y cymwysiad hwn, ac wedyn yn ychwanegu yr enw'r o'r ffeil newydd wedi ei mewnbynwyd gyda'r defnyddiwr, ac yn defnyddio y triphlyg canrannod fel yr gwahanod ar gyfer yr enwau, ac wedyn yn gallu yn isod unwaith eto yn effro yr cymwysiad i mewn yn yr ystoffa leol hwn, sef gyda'r cyfeiriad sort edit HTML list files. Felly nawr, os chi fy ffel ac wedyn derby y dudalen gan o blaen, fan yma. Felly nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm new file ac wedyn ychwanegu yr enw'r o'r ffeil newydd, sef new 1 fan yma. Felly nawr, ydyn yn allbynnu yr cymwysiad o'r cyfeiriad i mewn yn yr ystoffa leol gyda'r cyfeiriad sort edit HTML list files, ac ar y foment mae gyda ni dim ond yr un sef new 1 fan yma. Nawr, os ydyn yn clicio unwaith eto ac wedyn mewnbynnu yr ail enw fel enghraifft new 2, ac wedyn nawr mae gyda ni yr new 1 ac wedyn yr new 2 wedi ei gwahanu gyda'r triphlyg canrannod, ac nawr unwaith eto os ydyn ychwanegu y trydydd new 3 fan yma. Felly nawr mae gyda ni 3 ohonynt, new 1, new 2, new 3, ac mae nhw'n yn ei gwahanwyd gyda'r triphlyg canrannod. Nawr, beth dyn eisiau i gwneud yw, dyn eisiau i arddangos y enw'r o ffeil i mewn yn yr rhestr diwylliant fan yma ar y brig, sydd ar y moment yn wag. Ac wedyn, os ydyn nawr yn edrych ar y llinell 73, beth sydd yn digwydd fan yma yw ydyn yn datganu ar wrthodolyn gyda'r enw a-files sydd yn ddillad i cynnwys yr allbaniad o'r ystoffa lleol gyda'r cyfeiriad sort edit HTML list files wedi hosted ar y triphlyg canrannod, ac wedyn i mewn yn dillad hwn yn dolenni trwy bob un cydran neu elfen i mewn yn y dillad lle yn creu yr plentyn ar gyfer pob un diwylliad i mewn yn yr diwylliad neu select hwn sydd yn perthnasu i'r pob un ffeil i mewn yn y rhestr o ffeiliau trwy yn gyntaf ar y llinell 75 yn datganu yr elfen ar gyfer y diwylliad, ac wedyn i aseinio yr enwau o'r ffeiliau i mewn yn y gwerth ac hefyd yr HTML mewnol i mewn yn yr diwylliad i mewn yn y tag select neu dewis, ac wedyn yn gyda dodi y diwylliad hwn i mewn yn yr gwrthrych selfies, sef y gwrthrych ar gyfer yr diwylliad y select tag wedi ei datganwyd o'r blaen pan ydyn yn dorchi lawr ar y llinell 35 fan yma, lle ydyn yn datganu y gwrthrych hwn trwy'r cerchu
gwrthrych gyda'r hunaniaeth hwn, sef self-files oddi wrth dudalen neu HTML. Felly nawr, os yn dychwelyd i'r dudalen wefan ac yn ei datblygu, ac wedyn nawr, os yn clicio ar y bottom ar gyfer new file, ac wedyn mewn bynnu yr enw new 1 fan yma. Felly nawr, os yn clicio ar saith i lawr o'r rhestr fan yma, mae gyda ni 3 ffail, new 1, new 2, ac hefyd new 3. Felly, nawr, dwi'n meddwl y traeth fan nesaf yw pan ydyn yn dewis un o'r ffeiliau hyn, mae'n angenrhaid i ni i osodi hyn i fod yr ffeil cyfredol ac wedyn i cerchu a cymwysiad ar gyfer y ffeil hwn i mewn yn yr blwch setyn ac oddi wrth yr cadwfa lleol ac i'w addangos i mewn yn y blwch testyn. Felly nawr, os ydyn yn edrych ar y llinell 14, beth sy'n wedi digwydd nawr yw ydyn wedi ychwanegu ar priodoledd ar gyfer digwyddiad ar gyfer on-change i galw ar y ffythiant gyda'r enw cell file neu select file neu dewis yr ffeil. Felly nawr, os ydyn yn torchi lawr i'r gwelod fan yma, dyma'r ffythiant cell file, a beth sy'n digwydd fan yma yw ydyn yn dim ond ar y moment yn effro o'r dulliad at self-files.value. Felly os ydyn yn goffa hunain, mae gyda ni ar gwrthrych amrywiolyn ar horfidol gyda'r enw self-files, ac felly mae'r hwn yn dillad sydd yn cynnwys ar elfennau i mewn yn y dillad gyda'r pob un elfen yn cynrychioli yr enw o'r un ffail, ac wedyn yn dychwelyd i mewn yn yr mynegau ar rhif neu yr rhif o'r mynegau wedi ei dywyswyd, sef os mae gyda ni 3 elfen i mewn yn yr dillad, felly mae gyda ni yr mynegau o'r rhifau dydyn ar gyfer gyntaf elfen, ac wedyn 1 ar gyfer yr ail elfen, ac wedyn 2 ar gyfer trydydd elfen. Felly mae gyda ni i mewn yn y rhif mynegau i mewn yn y dillad hwn o'r mynegau i'r enw o'r ffal wedi ei dywyswyd, felly ydyn yn gallu effro hwn. Nawr, os ydyn yn datblygu y dudalen unwaith eto, ac wedyn yn llenwi neu poblogeiddio yr rhestr fel hwn, gyda'r enw o'r ffeil, ac wedyn nawr os ydyn yn dewis un o'r ffeilau, felly os ydyn yn dewis new 3, nawr mae'n effro yr elfen o trydydd cydran i mewn yn y dillad, ac wedyn nawr os ydyn yn dewis new 1, ydyn yn effro yr gwerth i mewn yn y cyntaf elfen, neu cyntaf cydran o'r dillad o'r rhestr hwn. Nawr, dwi'n meddwl cam nesaf yw i galw ar ffythiant i poblogeiddio neu i llenwi y rhestr hwn gyda'r enwau o'r ffeiliau pan ydyn yn agor y dudalen ar gyfer y cyntaf tro neu yn datblygu dudalen oherwydd pan ydyn yn gwneud hynny ar y moment mae y rhestr hwn yn hollol gwag. Nawr, beth sy'n wedi digwydd fan yma yw dwi'n wedi gwahanu yr ffythiant gyda'r enw new file, felly yn hytrach nag i poblogeiddio y rhestr o'r ffeiliau i mewn yn yr un ffythiant new file, dwi'n wedi creu y ffythiant newydd gyda enw pop cell files, neu i poblogeiddio yr ffeiliau ar gyfer y dewisiad, ar gyfer yr tag select, ac wedyn i mewn yn y ffythiant hwn, ydyn yn gwneud yr un peth, ydyn yn cerchu yr rhestr o ffeiliau oddi wrth ystafell lleol ac ydyn yn holli ar triphlyg yr canran nod, ac wedyn ydyn yn ychwanegu pob un o'r elfen i mewn yn yr dillad hwn i mewn yn yr select tag, ac wedyn beth sy'n digwydd yw pan ydyn wedyn yn datblygu neu agor y dudalen ar gyfer cyntaf tro. Felly ar ôl y datganiad o'r gwrthrych cell file fan yma ar y llinell 35, ydyn yn galw ar y ffythiant i poblogeiddio y rhestr o'r enwau o'r ffeiliau trwy galw ar y ffythiant pop cell files ar y llinell 36. Ac wedyn,
Dyna beth sy'n digwydd union yn y ffyrdd hwn yn propagadio y rhestr gyda'r enwau o ffeiliau, ac wedyn pan ydyn yn dewis un o'r ffeil oddi wrth y rhestr trwy'r ysgyfanfwrw arno fe neu tapio arno fe, enghraifft fan yma ar y llinell 14 pan yma'r dewisiad yn newid ar the unchanged digwyddiad ar yn galw ar y ffwythiant cell file neu select file. Felly union yn y ffwythiant hwn, dyn wedi datrach nag i effro yr enw'r o ffeil wedi ei dewis arnyn yn aseinio a gwerth hwn union yn amwyrolyn hollfidol f-name ac wedyn arnyn yn galw ar ffwythiant restore text a fan arnyn yn edrych union yn y ffwythiant restore text fan yma yn uchod ar y llinell 54 felly arnyn yn gerchu ar cynyswad union yn yr ystafell lleol ar cyfeiriad o'r sort edit HTML ac wedyn yr enw'r o'r ffeil ac wedyn arnyn yn llenwi blwch testyn gyda'r agweisiad hwn. Felly i arddangos hwn os arnyn yn dychwelyd i'r tudalen ac wedyn i datblygu. Felly nawr pan arnyn yn datblygu tudalen mae'r rhestr yn arddangos yr enw'r o'r ffail cyfredol. Felly nawr os arnyn yn ysgyfanfwrw ar y saith i lawr, nawr mae'n arddangos dewisiad o'r ffeiliau. Felly nawr os arnyn yn dewis new 2, dyma'r ffeil new 2 ac wedyn os arnyn yn dewis new 3, dyma'r ffeil new 3 sydd yn arfymod yn wag. Felly nawr os arnyn yn mewnbynnu brawddeg fel mae'r hwn new 3 fel hwn ac wedyn nawr os arnyn yn ychyb y ffeil fel hwn ac wedyn nawr goffa eich hunain pan arnyn yn ychyb y ffeil beth yn digwydd yw arnyn yn ychyb ar y cyfeiriad gyda'r sy'n cynnwys yr enw'r o ffeil union yn y amrywolion f-name fan yma. Felly yn ôl union yn y dudalen nawr os arnyn yn newid i'r ffeil arall, enghraifft new 2, felly nawr mae'n arddangos yr ffeil gwahanol, felly i gwahanryddu hwn os arnyn nawr yn mewnbynnu rhyw fath o'r rhif fel neu llinell fel mae'r hwn new 2 ac wedyn unwaith eto i'w achub ac wedyn nawr os arnyn dychwelyd i new 3 nawr mae gyda ni new 3 new 2 mae'n dweud this is new 2 ac wedyn new 1 felly arnyn nawr yn ôl i'r ffeil new 1 fel o'r blaen. Felly fel da chi'n gweld ar y brig o'r cod data fel yma mae gyda ni un orchwil sydd yn gweddill lle arnyn angen i dileu y ffeiliau. Felly os arnyn edrych ar yr tudalen ar gyfer y taflun hwn, felly nawr mae gyda ni y botwm i creu yr ffeil newydd. Felly ac wedyn os arnyn yn clicio neu ysgyfan bwrw ar y rhestr o'r ffeiliau, mae gyda ni tri ohonynt fan yma ac ar yn gallu dewis pa un yw arddangos union yn blwch testyn fel a gallwn ni'n ein adolygu union yn blwch testyn. Felly beth wneud os ydyn ni eisiau i dileu un o'r ffeiliau hyn, felly ac ar hyn mae angen i ni i ychwanegu yr botwm arall gyda'r geiriau delete file neu i dileu ffeil. Felly ac ar hyn yn y un modd fel o'r blaen mae angen i ni ddim ond i copio ac wedyn i geidio cod ar gyfer yr botwm newydd os ydyn ni'n pwyso ar unwaith eto os ydyn ni'n dewis y llinell fan yma ac wedyn i'w deblygio ac wedyn i'w glido mewn a dyna ni ac yna yn ytrach nac i galw ar y ffwythiant new file yn gallu galw ar y del ffeil fel hwn ac wedyn yn ytrach nac y gar new mae gyda ni a gar delete fel hwn. Wedyn os ydyn nawr yn achub y ffeil, a wedyn os ydyn nawr yn ychwanegu ffythiant ychwanegol ar y gwelod fel hwn.
function del ffel. Wedyn, pan ydyn yn pwyso ar botwm hwn, mae angen i ni i dileu y ffel, felly ydyn yn gallu gwirio yr enw'r o'r ffel os ydyn yn deblygio llinell fan yma yn uchod. Fel hwn. Ac nawr ydyn yn gallu effro yr enw'r o'r ffel cyfredol. Felly nawr, os ydyn yn dadlu y dudalen unwaith eto, ac wedyn dewis enghraifft y ffel 2 fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm i'w dileu fel hwn. Nawr mae'r cadarnhau neu yn gwirio mae'r enw'r o'r ffel i'w dileu yw new2 fel hwn. Felly nawr ydyn gallu parhau i'w dileu. Felly ar gyfer i dileu y ffel, mae'n rhaid i ni gyntaf tynnu y ffel allan oddi wrth y rhestr o ffeili, ac hefyd mae'n rhaid i ni i dileu yr ystodfa lleol i mynd yn poriwr ar gyfer yr ffel fan yma gyda'r cynhywsiad o'r testyn ar gyfer y ffel hwn. Felly yn gyntaf i dileu yr ystodfa lleol ar gyfer yr ffel hwn, ydyn gallu rhedeg y gorchymyn remove item neu dileu neu i odynnu mewn dodiad. Felly os ydyn nawr yn deblygio y llinell fan yma, ac wedyn ydyn gallu rhedeg yr un fan yma, ac ydyn yn gallu aseinio o ffel dewisryd oddi wrth yr tag select neu tag dewis fel hwn. Ac hefyd, mae'n rhaid i ni i odynnu mas yr enw oddi wrth yr rhestr o'r ffeiliau. Felly ar gyfer hyn, yn gyntaf mae angen i ni i gerchu y rhestr o ffeiliau oddi wrth yr ystodfa lleol fel hwn. Felly nawr, beth yn digwydd fan yma yw, i mewn yn yr ffwthiant del ffel, ydyn yn gerchu yr enw'r o'r ffel i mewn yn yr rhestr o'r ffeiliau sydd yn ei dewiswyd ac yn aseinio yr enw o'r ffel i'r amrywolion gyda'r enw F9. Ac wedyn, ar y llinell 110, ydyn yn godynnu yr mewndiadiad, sef yr ystodfa lleol hwn gyda'r cyfariad sort edit HTML, tangyllell ac wedyn yr enw'r o ffel hwn, ac wedyn ydyn yn gerchu y rhestr o ffeiliau, oherwydd mae'n angen i ni i odynnu yr enw'r o ffel ydyn ni eisiau i dileu oddi wrth y rhestr o'r ffeiliau, oddi wrth yr cyfariad un yn y poriwr yn yr ystodfa lleol gyda'r cyfariad sort edit HTML, tangyllell list files, ac wedyn gyda'r rhestr hwn o'r ffeiliau ydyn yn ysod y triphlyg cyfnod ar y dwy ochr o'r llundain hyn o'r rhestr o'r ffeiliau hyn, ac wedyn ydyn yn rhedeg yr mynegiad neu mynegiadau rheolaidd i ffurfio y patrwm ydyn eisiau i dileu neu odynnu allan o'r llundain hwn, ac wedyn ydyn yn alasod y patrwm o'r llundain hwn gyda'r enw'r o ffel, gyda dim ond yr triphlyg granfodrod sydd
gwahanodau ar gyfer enw o'r ffeiliau i mewn yn yr rhestr o ffeiliau hyn, ac wedyn rydyn ni'n galw ar ffwythiant pop cell files sydd yn poplygeiddio neu llenwi yr rhestr o ffeiliau gyda'r enw o ffeiliau ar ôl ei ddiddolwyd i mewn yn y drefn egwyddor ac efo ei unigweithio. Felly nawr, os ydyn yn y hyperffel ac wedyn dychwelyd i'r dudalen, ac wedyn debru, nawr mae gyda ni yr ffel cyfredol sydd new1, neu new2, neu new3, ac wedyn os ydyn eisiau enghraifft i dileu y new2, gyntaf mae angen rhaid i ni yw dewis fel hwn, ac wedyn mae angen rhaid i ni bwyso ar y botwm delete file neu i dileu y ffeil. Nawr mae'n dweud ni allai rhedeg ar credoleddau o nôl. Felly mae hwn yn dychwelyd ar gwerth nôl. Felly y rheswm ar gyfer y gwallman yna oedd oherwydd wrth yn defnyddio yr ffwythiant dileu yr item neu dileu y mewnodiad adrych nag i gerchu y mewnodiad i gerchu rhestr o ffeiliau fan yma ar llinell 111. Felly nawr, os ydyn yn cywirio hynny ac wedyn unwaith eto yw achub ac wedyn yw debru y dudalen fan yma. Nawr, unwaith eto. Oherwydd nawr, mae'r rhestr o'r ffeiliau gwag. Felly mae'n angen i ni i poblygeiddio o'r storfa lleol fan yma yn waith law. Felly, ar gyfer hynny, rwy'n gallu gyflawni hynny trwy dim ond yn rhedeg fel y gyntaf beth i mewn yn yr ffal dudalen, i mewn yn yr rhaniad ar gyfer y sgrif trwy'r rhedeg a gorfod hwn, sef ydyn yn poblygeiddio neu senio yr stoffa lleol gyda'r cyfeiriad sort edit HTML list files ac wedyn unwaith eto i asenio y rhestr o'r ffeiliau sef new1, new2 ac hefyd new3 wedi ei gwahanwyd gyda'r gwahanodau o'r tryfflig garanod. Nawr os ydyn yn y cyfeiriad hwn ac yn dychwelyd ac wedyn nawr os ydyn yn debru unwaith eto, nawr mae gyda ni unwaith eto yr ffeiliau wedi ei restru i mewn yn yr rhestr fan yma. Felly nawr, rydyn ni'n gallu sefydlu mas y llinell hwn ar llinell penedwec 1. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd, ac wedyn debru unwaith eto, nawr ydyn ni'n gallu dewis ar ffel ydyn ni eisiau i dileu yr un o'r yma, ac wedyn nawr ydyn ni'n gallu pwyso ar botwm i'w dileu, delete y ffail, fel hwn. Felly nawr, mae'n ymddengys, mae rhyw fath o gwall pan ydyn yn ysgrifennu ffwrw. Felly, nid ydy'r ffal wedi ei dileu, mae'n wedi ychwanegu yr dewisiadau newydd i mewn yn y rhestr o'r ffeiliau. Felly, os ydyn ni'n edrych i mewn yn y cod, beth sy'n digwydd fan yma. Felly nawr, dwi'n wedi datrys yr drafferon cynnyrch trwy'r gyntaf yn mewnasod y llell fan yma ar llell 90 i ambenodi yr gymysiad o'r HTML mewnol ar gyfer y rhestr o ffeiliau diwysiedig, sef cell files, i fod yn wag. Felly beth mae'r hwn yn gwneud yw, mae'r hwn yn clirio yr holl gymysiad oddi wrth yr rhestr syrthio i lawr ar gyfer yr ffeiliau. Felly, pan ydyn yn asenio yr unna HTML o'r tag select hwn i fod yn wag, felly mae'r hynny yn hollol glirio yr holl rhestr fan yma. Ac wedyn i mewn yn yr ffythiant del files. Felly nawr, dwi'n gerchu yr rhestr o'r ffeiliau oddi wrth y cadwfa leol, oddi wrth y cyfeiriad sort edit HTML list files, ac wedyn ydyn yn amgylchu ni neu larpio y rhestr o'r ffeiliau hyn i mewn yn y
gwahanodau, sef y triphlyg carnod, ac wedyn beth sy'n digwydd nawr yw yn alosod yr enw o'r ffel gyda'r triphlyg carnod ar y ddwy ochr, ac wedyn yn alosod hynny gyda'r dim ond yr un triphlyg carnod, sef heb yr enw o'r ffel, ac wedyn yn dileu yr triphlyg gwahanol ar ddechreuad o'r llinyn, sef list files, ac hefyd ar terfyniad hefyd, fel na'r allo yr rhestr diwysad yn arddangos yr llinellau neu diwysiadau gwag ar gyfer y llinellau sydd yn gwag oherwydd yr bodolaeth o'r triphlyg carnod ar y dechreuad ac hefyd ar yr terfyniad. Ac wedyn, yn y seinio, neu yn y achub llun yn hwn, gyda'r rhestr o'r ffeiliau, gyda'r triphlyg gwahanol fel y gwahanodiau, i mewn yn yr ystafell lleol gyda'r cyfeiriad sort edit HTML list files, ac wedyn ar ôl hyn, yn galw ar y pop cell files, y ffrethiad o'r blaen, yn yma lle yn gyntaf yn gwaghau y holl diwysiadau i mewn yn yr rhestr o ffeiliau, ac wedyn yn gallu y rhestr o ffeiliau oddi wrth y cadw fel lleol, oddi wrth sort edit HTML list files, ac yn hollti ar y triphlyg carnod, ac wedyn yn doleini trwy'r rhestr hwn i ychwanegu pob un elfen neu cydran fel diwysiad union yn yr rhestr o diwysiad ar gyfer y ffeiliau. Felly nawr os yn dychwelyd i'r dudalen fan yma, er enghraifft os yn edrych fan yma, mae gyda ni 3 ffeil fan yma, felly ar gyfer pob un o'r rhain, yn gallu ychwanegu rhywbeth sydd yn persnosol i'r rhif o'r ffel neu o'r enw o'r ffel. Er enghraifft test 2 ar gyfer yr ffel new 2, ac wedyn test 1 ar gyfer ffel new 1, ac wedyn nawr os yn dewis pob un o'r ffeiliau hyn, felly yn gallu morwylio rhwng y ffeiliau fel hwn. Nawr, er enghraifft, os yn eisiau i ychwanegu y ffel, yn gallu ychwanegu enghraifft new 4 neu new 4. Felly nawr, mae'n ddangos os mae angen i ni i dybru tudalen, ac wedyn nawr mae gyda ni y new 4 i mewn yn yr rhestra. Felly, os yn dychwelyd i'r cod dyddiad, yn gallu galw ar yr tudalen wefan yw dybru hunain yn hyn symudol. Felly, fan yma, ar ôl yr poblogeithio o'r rhestr o'r ffeiliau, yn gallu galw ar y ffwythiant i llwytho oddi wrth y gwrthrych lleoliad fel hwn. Felly nawr, os yn achub y ffeil, mae'n dychwelyd ac yn dybru, nawr mae gyda ni y 4 ffeil fan yma mewn yn y rhestr. Os yn ychwanegu yr un gyda'r enw new 5 er enghraifft, nawr mae'r tudalen yn dybru yn hunan symudol, felly neu byddai hynny'n digwydd os yn dychwelyd. Nawr, mewn yn y ffwythiant gyda'r enw new file, pan yn ychwanegu yr ffeil newydd, dwi'n nawr yn galw ar yr ffwythiant i dybru yr leoliad neu y gwrthrych o'r leoliad, sef i llwytho dudalen wefan. Yr un peth ar gyfer yr ffwythiant del ffeil pan yn dewis i dileu y ffeil, felly yn galw ar unwaith eto yr ffwythiant llwytho oddi wrth y gwrthrych lleoliad i mewn yn y poriwr, ac mae'r hyn yn hunan symudol yn dybru tudalen. Felly nawr, os yn dychwelyd i'r tudalen wefan,
ac wedyn i'w dadablu gyda'r newidiadau diwethaf, ac wedyn nawr, os ydyn yn morio trwy'r ffeiliau ar gyfer yr ffeil new in, felly dyma'r cymwysiad ar gyfer new 4, felly dyma'r cymwysiad. Os ydyn ychwanegu i mewn y new 4, neu test 4 o hwn, wedyn i'w achub, ac wedyn nawr, os ydyn yn ychwanegu y ffeil arall gyda'r enw er enghraifft ar new 5 fel hwn. Ac nawr mae'n hynna'n symudol yn dadablu ac un yn restr mae gyda ni new 5 neu new 5 fan yma, ac wedyn os ydyn nawr yn mewnbynnu rhywbeth un yn yr new 5 fel test 5, ac wedyn i'w achub. Nawr, os ydyn yn diwys pob un o'r ffeiliau, mae gyda ni cymwysiad cywir ar gyfer pob un ffeil fel hwn. Ac unwaith eto yr un fodd, os ydyn ni eisiau i dileu y ffeil, felly fel er enghraifft yr un fan yma, 5, dwi'n bwyso ar y botwm i'w dileu. Nawr mae'r dudalen unwaith eto yn hyn yn symudol yn dadeblu, ac nawr mae'r rhestr o ffeiliau wedi ei ddiwedarwyd hefyd. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darlledwyd yn ddefnyddiol. Peidiwch a'ch anghofio i tanysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.